Sulle super. Võin öelda, aga okay, sina vai. Ei või öelda. Olgu. Ja Stefan on stuudiosse. Jou, Stefan. Jou. Päris pull. Aiga hea. Pojakesel on ka nimi välja mõeldud juba. Lapse sugu ei ole veel avaldanud, aga nime oleme mõelnud küll. Et nimi meil siin kerleb. Aga eks sellega on selline asi, et vaatad lapsel otsa ja siis lõpuks saad aru, mis päriselt nimi. No, seda nad räägivad, jah. Et, eriti eks, pidi see poistlaste puhul niimoodi olema. Kivisaar, sa tead siis, et poist tuleb või? Jah. Seda ei tohtinud öelda või? Ei tea. Ta lihtsalt loilitab. Aga mis nimesid vaatate siis poiste nimesid või tüdrukute nimesid? Mis asja? Et kumbi nimesid vaatasite, poiste nimesid või tüdrukute nimesid, et mis teil nagu tiirlevad seal? Meil on mõlemad olemas valikused, me mõtlesime ikkagi, et kui tuleb lapsed, mis me paneme. Et me ikkagi... See on nii kangutamatu oled, no mis siis nüüd nii suur saladus? Eks see on teie töö minult seda välja pinnida, aga minu töö on siis seda saladust hoida. Ja ma just mõtlengi, mis pull sellega on või? Mis saladus sellega on, et mis see... Ja midagi häbeneda või? Ma tahaks avaldada seda siis, kui laps sünnib, et niimoodi kõik korraga. Et kõik korraga, ei, no sa võid ikka juppi kaupa anma. No. Ma olen null või sada, ma olen selline veel. Kui me kutsume sind külla, kui sa avaldad lapse soos, me kutsume külla, kui ma ei tea... Nimi on teada, siis me kutsume külla, kui on laps käes, siis me kutsume külla, kui sa oled esimesed nädal aega magamata. Ja sa tarvad kogu aeg saad promod oma plaati ja singleid ja hope ja mingi aga õnneks saab siin niisama ka tulla teie. Aga äkki Stefanil on hoopis tead müüdud mingi esikaas, kus sa oled lubanud, et tead siis te seete seal pildi ja siis sa avaldad nime ja soo ja kõik jutud. Et võibolla te selle pärast ei saa praegu rääkida. Ja välismal tehakse niimoodi. Mm-hmm. Jah, ma ei tea, kuidas see niimoodi läks. Ja see makstakse hullult selle eest. Soo avaldusele. Jaa, kui sa oled ikkagi reserveerinud esikaane näiteks. Kuule, aga peaks tegema selle Bet Safe'i mängu, et nagu, noh, mingi mitte Bet Safe, mis iganes. Jaa. Kihlveo kontorid lähevad tööle, mis on lapse sugu, mis on kaal, mis on pikkus, mis on läbimõõt, mis on diameeter. Kõike saab panust. No kõik need napakad mõõdud, mis alati välja tuuakse, mis mitte midagi ei ütle tegelikult, kui sul ei ole just läinud midagi kuidagi niimoodi, et tuleb eriti suur. Aga riided on siis sinised või roosad? Pea, noh, rohkem kumbi nagu. Tuli, Maris, ma võin sulle pärast öelda. Kummad, päriselt või? Jaa, sulle super. Võin öelda, aga okay, sina vai. Ei või öelda. Olgu, teistele. Ma olen nõus või. Oleme kokku leppinud. Jaa. Seda Marise nägu oleks tahtnud taada. See muidugi, sellel ei ole nagu erilist mõtet. Kuigi Maris töötas ajakirjanikuna, nii et ma ei tea, kas ta... Ei, ma olen väga usaldusväärne päriselt. Okay. Ma võin panna mingi väiksemat sorti summa vahele, et see Maris murdub meil siin. Ei murdu. Ei Ei, no selles mõttes muidugi natukene... Aga selles mõttes tähtaeg läheneb, nii et natuke varuge kannatust. Selles mõttes on natuke kehvast, et ma selle välja lopisesin kogemata. Kohe siin intervju algus, et siin pole enam mõtet nagu tõmmelda, aga mingid hämada. Aga kui see esikaas on muidugi müüdud, ma võin öelda, et okei, ma tegin nalja või pluhvisin. Kas oled sünnituse juures ise kohal ka ja hoiad seal Ma tahaks kätte, väga muidugi. Ja aitad hingata. Kui on vaja, siis ma elu eest sõidan oma naisukese juurde. Et... Kas sul on samal õhtul on kontsert jõulutuur vaata, et ma käin siin ühest linnast teise, et ma arvan, et naisele see kindlasti annab kahjuks lisapingeid juurde, aga... Aga ega head asjad ei tulegi lihtsalt ega kergelt, on ju? Jah. Ega tulebki vaeva näha ja valutunda ja muud siukst värki. Ja mis seal ikka, no tänapäeva tehniliste vahendite juures annad sealt jõulutuurilt kohe laivist ja telefoniga sinna kuugi vanni äärde või kuidas iganes te teete. Ei või äkki vastupidi just hoopis sünnitusmajast. Võibolla kannad üle jõulutuuri ajal suurel ekraanile. Ja see spetsiaalsed prillid on, mis käivitud ainult raha eest, sa saad seda vaadata. Kui suure, see on päris uvitav mõte, mul praegu hakkas siuke pilt silmes jooksma, et teha niimoodi mingi videokõne, et panna igale esinemisele ekraani püsti, et kui nüüd läheb sünnitamiseks, siis mina olen nagu sõidan autos ja siis samal ajal käib see videokõne. Et siis, noh nii, ma olen nüüd poolel teel, naine hakkab pea sünnitama. Pea vastu. Ja makske juurde, kui lahed edasi vaadata, makske juurde. Mina kui kõige parem storyteller. Ja. Okei. Okay. Läksid oma plaati promoma Anu saatesse. Ma tegelikult ei läinud oma plaati promoma. Me läksime Liisiga jõulu, siis meie tuuri promoma. Ja, Anu saatesse. Ja siis minu manager ütles, et Stefan, et võta plaadid kaasa, et siis hoia kas või neid näo ees. Et isegi kui lõikavad ära, siis on vähemalt näo ees. Ja ma võtsin need plaadid kaasa ja siis fotograaf tegi hästi naljakaid pilte, kuidas ma võtsin seda plaati vahepeal näo ees. Ja mis te arvate? Ta lõigati välja. Aga
Noh, tegelikult on aru saadav, et selles mõttes, et me läksime jõulutuuri proovama ja võibolla see oleks natukene aru saamatu, nii et ma enne vist ehmatasin ka, et kuna juttu albumist ei olnud, et mulle Tambet manager siis loeb kogu aeg sõnu peale, et mine ikka räägi albumist juttu ka, et sa unustad vahepeal. Lobised nii sama juttu ja siis ei räägigi midagi sellest, miks sa läksid. Minu lugu seoses sinuga on samuti ühe sinu esinemisega ja samamoodi sa käisid noh, ikkagi promomas oma uut laulu Tantsu saates. Ja ma olin samal ajal saates või seal stuudios ka, ma tegin sust tegist ägedeid pilte, ma pole sulle veel näidanudki. Aga kuna ma ka teadsin, et sa esinesid palavikus, sul oli 40 palavik ja sa pidid samal ajal siis esinema seal ja ma ausalt ma tundsin täitsa hirmu, sest ma kartsin, et sa kohe kukud kokku. Ja sa olid täpselt sellise näoga, et minut veel ja ma olen läinud ja see, kuidas sa laulu vahepeal lihtsalt maha kükitsid ja püüdsid nagu sõna otses mõttes füüsiliselt püsti püsida ja pilti ees hoida, oli väga hirmutav. See oli tõesti hirmutav ja mul oli endal ka natuke hirmus, et aga ma sain aru, et ma ei tahnud seda võimalust iga hinnaga nagu ära lasta, et vähemalt seda, et okei, Albaania või mis iganes kõik see jäi ära, et seda ma väga tahtsin, et ma pingutusin viimasen ja siis oli järgmine etapp oli siis haigla. Ja sul oli ikka pärast esimest salmi oli juba ja otsa esine oli igine ja ma mõtlesin, et jumal, mida te teete inimesega, appi, no vaena artist. Kapsus ei olnud ruumi, jah. Ja räägime albumist, album, kohe terve album ja kohe nagu tõid kohe nagu päris, kas see on CD või on siin mälu pulks? See on selline CD ja see on selline albumi kogumik, kus on minu nii-öelda vanemate head palad ja ka uuemad. Kuna leidsin isegi päris vana pala nimega Laura, mis oli ju kunagi sinu nii-öelda selline sisenemise laul, eks ju. Ja sealt ma su avastasin. See Laura ikka, noh, rahvale nii meeldib ja mõtlesin, et noh, teda peab tegema. Ja esinemisel läheb ka see nii hästi käima. On jah, võt. Sul on siis jõulutuur ja lapse sünd planeeritud samal ajal. Kas ei saanud siis jõule edasi lükata või midagi? Jõulutuurid tulid enne, kui lapsest sai midagi, et sellega alustatakse päris varakult. Päris pikalt ette pandud siis kuupäevad. Isegi see jõulupromo video, kus me filmisime, oli 34 graadi samal ajal, kui me kamina äärast istusime. Päris jah. Liisiga. Okay. Meil oli väga palav.